Pok. Kenal sama Jaki nggak, Pok? Jaki? Jaki mana ya, Bang? Emang ada apa sama Jaki? Udah, jangan banyak tanya. Mulai enggak? Ya elah Bang, galak amat sih Bang. Yang saya tahu mana, Jaki ada di kosan sih biasanya. Emang ada apa sih menagih hutang? Kagak dah. Semiskin-miskinnya gua, sesusah-susahnya gua, seblangsak-blangsaknya gua. Pantang gua. Biarin gua mati kelaparan juga. Yang penting gua nggak punya utang. Nih, kenalin, Sanip. Hansip terbaik, udah 5 tahun kagak ganti-ganti. Sebagai garda keamanan terdepan. Siapa yang berani bikin onar di kampung gua? Kegerot. Gua udah 7 hari 7 malam cari si Jaki ya. Lu jangan ngeledek gua lu. Cepet kasih tahu di mana Jaki. Aduh Bang, aduh, saya mau dapat si Bang ini. Aduh, aduh Bang, sakit Bang. Mau dapet, Bang. Ikut. Aduh, kuat jalan. Aduh Bang, aduh, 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 aduh. Udah ikut. Woi, kenapa lo berhenti? Nah, lo apaan? Kenapa lo berhenti? No, yang abang cari, no. Jangan sampai salah jurusan. Jangan sampai salah pilihan. Jangan sampai gagal di masa depan. Aduh emak. Aduh bapak. Ternyata bener, ini Bang Jaki kita cari. Mukanya nggak berubah dari dulu. Begini-gini aja. Shh, bangunin aja. Bang Jaki. Bang Jaki. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan tuh ketuban kambing. Bang Jaki. Bang Jaki. Dia nggak kenal. Coba lo yang bangunin kali. Masih kenalin. Udah tenang aja. Bang Jaki. Bang Jaki. Bang Jaki, masih kenalin kita nggak? Bang, saya udah muter-muter nyari abang dari terminal, pasar, pelabuhan, sampai ngobok-ngobok kampung ini, Bang. Saya mohon, Bang. Abang balik lagi ya, Bang ya. Bener dah. Gua kayak orang PA. Gua udah kayak lagi nonton film kungfu. Mat, sehat lo? Alhamdulillah. Lah, tumben dong. Lu pagi-pagi udah di sini. Udah nyarap lu. Udah tadi Mat di warung Koboni. Mat. Semalam gue ketemu Pak Supardi. Dia bilang katanya lu nanti malam disuruh mimpin tahlilan di rumahnya. Pak Supardi mana ya? Itu yang supir angkot. Oh, yang anaknya tiga. Iya, anaknya tiga. Nah, yang bontot itu, yang nomor 3, itu baru aja lulus. Terus Pak Supardi kenapa? Pak Supardinya mati di ban angkot. Nah, lu jadi sewot dah gua. Jangan gitu dong, Mat. Lu sih nanya mulu. Minum dong kopinya. Tak keburu dingin. Ah, masa gue minum sendirian dong? Ntar ya, gue mau bikinin buat lu. Enggak usah. Jangan. Jangan. Udah, lu aja yang minum. Gua mau udah ngopi tadi. Astagfirullahaladzim. Iya ya dong. Gue puasa. Udah dah, buat lo aja nih. Jangan, bener. Baru pisan gua ngopi. Nggak usah ya. Lagi, lu ngapa pakai puasa sih, Mat? Udahlah, nggak usah puasa. Minum aja tuh ya. Minum, enak dah. Masya Allah dong, gue lupa banget kalau ini hari Senin. Ya udah dah, bilangin ntar gue datang ke sana ya. Sorry. Kayaknya gue udah nggak bisa balik lagi kayak dulu. Ya, Bang. Terus kita gimana, Bang? Kita udah kehilangan sosok pemimpin kayak abang yang adil, bijaksana, tidak beradab dan tidak merakyat, Bang. Betul bang. Soalnya kita di luar sana udah nggak percaya sama yang lain. Bukan begitu. Perkaranya ini sulit banget buat gua. Masalah lagi. Oke. Kalau begitu, gua balik lagi. Kita berhasil. Merdeka. Sanip. Lu ikut gua sekarang. Kalau gua gak mau, emang masalah buat lu. Lu mau ikut kagak? Gue ikut. Kagak, gue telanjangin lu. Ikut. Dul. Cabut. Jalan lu. Susah banget jalin si Ahmad. Pakai susu kali dia. Tapi ntar lo kena sama gua. Bang Ahmad, apa kabar? Kok hebat. Sombong amat, nggak mau mampir apa? Ngopi kita sini. Alhamdulillah, Po. Kabar saya sehat. Kalau mau nawarin kopi, mohon maaf, Po. Ini hari Senin, saya lagi puasa sunnah, Po. Oh iya, saya lupa. Oh iya deh, ya. Kalau abang mau puasa mah. Bang, Bang Ahmad tahu nggak? Tahu nggak? Kenapa, Po? Itu si Jaki lagi dicari sama orang. Mana serem banget lagi. Ih, galak-galak banget, Bang. Kenapa tuh, Bang ya? Punya utang kali ya, Bang ya? Astagfirullahaladzim, Po. Nggak boleh gibah. Masalah Jaki sih, Empok nggak usah pikirin. Dia bisa nyelesain sendiri. Nah, kalau boleh saya pesen nih, Po. Ini kan berita belum jelas. Istilahnya berita hoak. Jangan disebarin dulu, Po. Karena takut fitnah. Udah banyak beberapa orang akibat berita hoak di penjara, Po. Po Epa, mohon maaf ya, saya mau ke musola dulu. Iya. Nah, Masih, Po. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Ahmad gayanya. Liatin aja nanti kalau temennya kenapa-napa. Lu bertiga tunggu di sini. Kalau belum gua suruh masuk, jangan pada masuk. Gua mau rapi-rapi dulu. Paham lo? Bocah ngapain sih? Lama amat di dalam. Pingsan. Oh, mati bocah ya? Hah? Kancut. Gimana penampilan lo? Gimana penampilan gua? Ono bang, onoannya anu bang. Bang Jaki, ngapain sih dia ya? Eh, Sanip! Lo sekarang ke pos. Pos nggak ada yang jagain. Cepat pergi! Eh, kita cari mangsa. Udah lama nih gua tes. Sekalian gua mau ngetes ilmu. Berangkat. Bang Jaki, ayo. Bang Jaki, kenapa? Gak mau. Berangkat. Hapok buat gue dah. Hapok gua, hapus gua. Hapok buat. Minggir dong. Purkon buru-buru nih. Awas. Alhamdulillah, Bang Jaki. Bukan kirain siapa. Purkon. Sudah lama saya tidak menampakkan kepada dirimu. Wah, Bang Jaki, bajunya bagus banget. Mau ada job palang pintu ya? Palang pintu biji mata lu. Purkon sepertinya rapi sekali. Hendak kemana? Kok ngomongnya gitu? Furkon disuruh belanja sama papa. Biasa, Purkon, bawaan baju. Belanja. Iya. Bawa duit dong. Iyalah bang, kan nggak boleh ngutang. Ya udah. Purkon hati-hati di jalan. Kalau nanti terjadi sesuatu, Purkon telepon abang. Emang Bang Jaki punya handphone? Iya ya, enggak. Oh. Ya udah. Pokoknya Purkon berhati-hati. Kalau terjadi sesuatu, tinggalkan. Selamatkan nyawanya dulu. Iya bang, Paham? paham. Baiklah, berangkat. Pergi Ya, sekarang. sekarang. Kerjain lu. Waduh, bahaya ini. Kalau Jaki sampai jadi preman, waduh, bisa bikin rusuh ini kampung. Sebagai hansip yang gagah dan perkasa, gua harus jaga keamanan kampung ini. Masa dia mau menang lawan anak induk? Habib, Lu, Ih, malu gua. lu ngapa ngomong dewekan? Udah gila lu. Mat, lu tau kagak? Si Jaki mau jadi preman. Makanya nih gua mau latihan buat ngadu. Ngadu. Ngadu apaan sih? Adu gigi. Nah, lu. Gigi gua dah kebawa-bawa. Nip, jangan bawa berita bohong lu. Ntar dibakar congor lu di neraka. Lah bener, Mat. Sambil geledek bareng-bareng gua mau. Lah kalau gua bohong mah, lah gua baru tadi dari rumahnya. Cayaan banget lu mah. Ya udah, gua ke musola dulu ya. Hati-hati same gituan, hati-hati same anuan, hati-hati same yang begonoan. Jangan sampai salah jurusan, jangan sampai salah pilihan, jangan sampai gagal.